ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯃꯅꯦꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯣꯅꯤꯀꯥ ꯃꯥꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯍꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯄꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯒꯣꯄꯦꯟꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯠꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯛ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕꯅ, "ꯃꯦꯂꯩ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯗꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯃꯦꯂꯩ ꯉꯛꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯎꯕ 10 ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯅꯤꯡ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇꯤ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯡꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯡꯕꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯏꯗ." ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯪꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯒꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯤ." ꯃꯦꯂꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕꯅ, "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦꯌꯦ." "ꯏꯆꯟ ꯃꯦꯂꯩ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅ, "ꯑꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯃꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯇꯣꯛꯑꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯊꯤꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯌꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯒꯣꯄꯦꯟꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯅ, "ꯇꯥꯗꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ."
Mabungsu adu mangai. Angang oinariba ngaktanina sinfam amatasu painadri. Aduna matam kharadi phadoknaduna thamsi. Phani. Aikhoidi nupi mayumna haiba adu khakni tawgadaba. Asi haiduna ahal lamansing adusu hankri ketuki madi nupi mayumgi misingna phadoknasi hairakpaduda haraubana loikri. Makhoi mapa aidi haraubana loireda. Ainaga marol ama pamjadabani. Sum tapna yaithokduna tokhrabadi phaganida. Hai mi dani ni nangba. Tagi tasanu pamde haibabu pamdabani. Pamsu pamdana pamba sabado aidi haizaroi. Melai masu loina taribani mane mana hairibadu. Tumina kana ukini matagum jentharagliba mapidu khatta thokje. Singba changlakduna. Melai nang horen di thilani ko. Aigi naktagi lapna chatkrani. Ado nangshu imada hai. Khara thuna luhongbiyon aisu haigi. Ibani kuina lapna bada ai ngumgadaba mandi. Hojikti aise. Nangbu khambanba hena pokli. Ngaihaki matungda Melaisu mayumda thinkri. Numidangi matam madudani Melaina. Ima, thachau. Ai bulu hongbiganu. Ai matam khara lekhige. Iche halsu luhongkhibada ngai. Ai di angangsu oi. Ai matam khara lekhige. Ima na pamli basisu adumag. Icha se angangsu oi. Migi mayumda mau ama oirubada nauri haina ima na khali. Ado jawa nangdi kari khaliba. Ima, aidi kasu khandeda. Aikhoi Melai se angangsu oi. Matam khara leiraga hongjasani. Phare. Adudi hairiba sida lepnarasiko. Asumna Melai hoigi imungna luhongba asi yaithoe tabada singba mahakti anganga oibaga Melaibu phangadabe khanduna mama mapada chatuna khara thuna luhongnaba haibiwa haiduna hairabasu taba kauba leimandabadagi angang wakhal oibana yumadudagi sauduna thoki. Asumna singba tha ama phana mayumda halaktabadagi mama mapa oiriba ketuki amadi gopensu machagi khanduna Melaibu mayumdagi makhudang adu paiduna machagi thawaitati kanbiyu mafam khangda mangkhre hairaga Melaibu mayumdagi makhoi tamna puruklami. Singba mama mapana Melaibu mayumda puraktuna thamle tabada harauna mafam khangda lotluba adu mayumda halaklam. Asumna singbagi ningaina Melai amadi singba luhonglami adubu ketuki mahakti mamau Melaibu pamdabana matam pumnamakta Melaina macha yaudringai yum asidagi tanthokhinana bawakal asikhakni mana khalamba. Khungi ahai ba amaibi kaya tanaduna mamaubu ngaunanaba hotnarami adubu amatadi oiramde. Matam sum haukibana Melai masu magi khoizikhada nawa ama mitamkhre. Madu tabada singba mahakti haraubuna loikre adubu ketuki mahakti mana khalamba pumnamak mangle khanduna makhoidau adu purok chakpa makhai khalle. Nongmagi numini ketuki aphabi saduna mamaubu kaurai. Imagi Melai, nangbu tabro. Manemna kaurakpaduda Melai masu taraduna thograi. Ima kai haige. Lao ima wa haige. Ibani thabam ta chalusi. Loisalo jo. Aidi loirabani. Kai thabagoi bano ima. Aidi tasingbuda su haikide. Haidrabasu yare. Ima ga chatpabu kaino. Kaisu hairoi. Aikoi singbana. Jo. Loisalo o thankini. Melai manemna hairibaduda hiktokpa ngamjada mapi loisinduna. Manengba chatminarami. Ketuki gi achanba amaiba wangujawgi manaktani lakliba. Yauraduna. Sangkoi aduda kakhatuna phamni. Wangujaw thoklaktuna. Ine hoi lae. Sira inegi imau amakhak lei haibado. Mani. Naitom yawba ichanupa adugi imauni. Adugu ini laisibu kaitana sige naupaga. Aina laibasi ataigi nati. Imausi thalepe. Aduna afaba lai kaya khurumduna. Isusu imausu. Punsi nung sangnaba amukta khurum thokpigena lakpani. Oo, adugi oire ine. Kashu laiba wana teda. Laigi thau amakak tawthuaga loiri. Tasengna makidi khurumgadoriba lai si Melaigi mabukta mitamliba angang asina taibang phaurakpada mamabu nungsidanaba haiduna tawribani. Adubu ketuki mana wangujawga loinaduna Melaigi mamangda utchairibani. Asumna wangujawna senduna lai khurumbugi thauramadu haurakle.
Ngayhakki matungda Wangujawna lafoi machet ama piraktuna asumna hairaki. Ibema, sigi lafoi se, yada saidabida kutlangnu yoshinko, isingdu thakpa yadeko. Melay angang oibana khangjada ahal aduna hairiba thabak adu mapi oro taba makai yosili. Loiraduna Ketukina, Pare Wangujaw, adudi ini hoi amuk chatlagi. Nangi awaman kaya piramu haibano. Wangujaw selda chopa mi oibana. Ini na khangna dum tawbiramoda. Ketuki masu Wangujawgi wangang adu khangladuna magi thabak asitabu mai paklabadi haiduna ayawba sel kayadu katlamduna chatlagi haina chatkre. Numidangi matamni. Chak ising chanaba adu Melaydi masangamde chaningde haiduna yawdri. Singba chak tokladuna makhogi kada changakpani. Kaidorage nasangamdrabo. Chak khara chasiludana. Nangi layribu phibamduda chara henbudi phate. Isase inong nungai thieda singba kainoma itaw tawi. Ado ngasai imaga kai chatluna nangba. Adu chatlubagi nasado wadana tawishala. Potharaga phabra yengudana. Imaga amaiba hoida chatlubani. Amaiba hoidadi kaigi chatliba. Imaga tawraga aigi taibang phawdriba ichasigi hayeng mana taibang palda khongdarakpa matamda mana aibu nungsinaba aduga ichagi punsi sangnanabani hai imana khurumliba laidu. Imase mamogi damakta khanba hawrine. Nungdi nungsiba janiko mamo amakhaknina. Pharise tumnaba taw. Aisu hayengse ichagi manakta amta chatlugi tawbani. Inamada ngasai ayo hobe la amani maramdi kaiginu khangde ima mabani wari budi sanakibani. Ichegi nupa ibaido magi lofam ama laikadaba male adu yengnaba oira male aduna hayengse nganta chatlaga ay amu halaaga thabak chatke tawbani. Pharise tummu thengi. Asumna Ketuki mahakna khonda phajaduna masal lumliba mamawbo adumak sizinarami. Haiba yaraktaba matamdana thina ngangba sai. Yamna haina singna Ketuki mahakna khulekagi mamangda mamobuluna tawjaba saba amadi soiraklaba matamda taklibani haiduna migi mamittadi utchairi adubu manungda tawribasidi matana khangbani. Phattaba thabakidi kayam kuinabu tawgani matam lakhigani makhoigisu aroiba haibadu. Asumna Melay ngamnaba hotnajai marak asida singma mahakdi yumda kaya lairamde. Matamna hawbana Melay su tha sujilaktuna angang nupa ama poklami. Masu nupa pokle tabada Ketuki mahakdi makhoidaw adu purok chakri. Mana matam pumnamakta niriba asi mamawna macha nupi poklabadi nupi pokpa pamde haiduna tanthokinaba wakhal jelibani adubo pumnamakna soirabada sauningbana loirabani. Aroiba upai thiraktuna macha nupana amaiba tanaduna magi nupibu nungsidananaba yengningdanaba haiduna semjillage haina khankre. Asuk pukjel pikpa mamaw nupibu pamde haiduna hek pokchariba machabu phattaba thabak asi tawge haina khalle. Phamungda maining kolliba Melaygi manakta kanasu changakte. Mama bina laklabasu Ketukina yairaga ngangbada binasu miyoiba oibana lakta yadaba numit khaktamak laamduna adumak lakhidre. Ketuki laibana khullekai mi somta changakte maru oina singba Melayna hek angang unakiba numit adudagi machagi masak amu phawba yenglamda adumak magi nupigi awatba hangbadi lairadana makhoigi kada phawba changakhidrabani. Thangnaba ka amada thabahalaga changduna pothakiba singaktani. Machagi ahungba matawasda Ketuki madi mana tawjariba thabak adu mahaya lekhanduna harauzaribani. Melay mabukning aduki matik nungsijai hena magi nupabudi waraure. Melay muna khalladuna mamaga pokminaba manaw nupi madomcha hoida iruzage haiduna apikpa machadubu puduna chatlami. Melay madomchagi mayum yauraduna konthongda changlakpani. Sanakina, hai Melay kaidawragene nangbo nasadusu phaba natri kari lairage me. Indomcha irulu jadaba koiri adugi irum taluge na lakpani. Kaino ne haisibo nanemnaga kemta lubidrabrani nangbu Melay. Ine aigi nakta kanasu changakte angang phaba lawthokpideda. Ima laingai khara lawthokpiramba natana imasu adam lakhidre. Adu boba nangna laktaw mahutta
Namada aida ama angang tharaga kauraaga lui lapasu nate farese nanaw nupi hoi leibani moiga tawraga luminaramu indomcha ne marupki selse amta pirukhige hoi indomcha asi haiduna melei su changkhre asumna manaw singa loina duna melei tha ama hene irujarakta ba adunga sidi fazana luthokduna masadu su wai sangre angangi ningtha amotpa singa dusu sudok chamthokpiri gaihaki matungda sanaki su halaktuna hai melei indomcha se marupti namada yaubomga khangde nate nangbo hankiroidro haluni he thengna leithokhan nacha apikpa jeli nanemna kuna amuk thengna mamna halai haiduna ngangbini chalo chalo hoindom cha ai muk chalage asi haiduna melei macha apikpa dubu puduna chatkre hai imagi piyai ima marup amta tinarukige nang yum sidagi chathokdana leiramuko au ima gaihaki matungda gopen hidakpu areba makhai thakchinduna nupana tadawna sanaki hoigi konthong aduda leptuna lawi ho pukjel yam chawkhreda aikhoine ga irujatre haibro nacha nupi do ha kauraga iruga lujabiri dubu kari phattaba insala ino imung gaina ba minungsi yamna chawkhreda sebot mari mairen mari singsidi hai nangi imungda tawko migi imungda yokshin birakanu nacha nupi sida phattabaga insilakanu manam tatkedani asi haiduna migi konthongduna lawrumduna chatkre kopena asumna lawrumba sida yumthangnabagi mi singna sanakina kari tawrurabano haiduna hainari gaihaki matungda sanaki su halaktuna hai imagi piyai nangbu kadaida lege amukda thoro piyai kapli tawduna thoklaktuna mamada kopena tawramba singadu tamli sanaki saubana manado paiba yakidre sauna kopen hoida chatami ima se tongnuba haini haijasanu hidak ngawba mina ngawbabu kaigi lumga loksindoino phana machana hairabasu sanaki madi saubasu henpre amadi magi mapamgi mari singi romdagi laktuna mupuribagi yumasila phana sauningba leirabasu imung changduna asoi soida ahalama oina takpiramnabadi phagadabani adubu madugi mahutta usit thawaidaba dauna konthongda leptuna lauramba aduda hena saukhibani gopen makhoi manaki kulgi pukri mapa aduda hidak ngauri tawduna leirambani sanaki changsinduna tadana khanbiribasibu kainu migi konthongda hekta lauramisibu kari pendaba lege hai noina migi imung kainanaba sinbagini lauramani sumangda leptuna punamak puthokduna nganglamdribado yamna pharabani o noigi namau nupido aikhoina kaurubro mathanta inomcha iru lujadaba koiri amta lubiyu haibagi lakpani adusu aidi yumda leite marup tinaba ama chali aikhoi sibu lekai asida kayam yamna migi imung kainanaba singragi tada hoina aigi ichegi imungbu ware haiduna usitabado aigi imungda yoksinbirakanu laphoi maku irulaga charakpa noina hujik khakdada sel thum khara leirakpa aduda mi oina udabado tawrakanu tada hoi inama hoise karamna haurakhi haibado khajikta khanthabi asi haiduna sauna sanaki chatkre sanakina asumna ngangamba asida ketuki amadi macha tharikna melegi maramdagi kopenbu mina nganglamligani haiba wahau asidagi melaibu inauri khangdaba makai mangola dudagi chingthaduna phubirami inauriba melai mabu aduk minungsi laita masamadu phoiduna phubirami mathadagi machanupa adusu setuna munbi hauri melai mathwai aduda hingna thabirabadi haiduna nupi ama oirabasu minungsi laitraba makhogi maphamdagi wana nanthokduna chelai melagi mama bina amadi mabung lembadi mayum adu thadokduna machanupi ahanna mayum paliba khul aduda hongduna laikhrabani melai sokliba masa sing aduga yamna wana masamadu ipha manatona dusu itana yumduna mandom chasanaki gi manaktamna chelai melagi mawong amadi gopengi nupi ketuki amadi machanupi tharikna melaibu phukhiba amadi melagi phibam sokna mandom chagi mayum tamna chelakhiba wari sing asitana khullekai aduma pumninninba makhai khangnare singba mahakdi mama amadi machena tawriba adu karisu haida tumina magi phamung aduda hiptuna leiri
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ-ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯕꯨꯛꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯥꯗ ꯄꯝꯖꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯈꯥꯏꯅꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯠꯄ ꯄꯣꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ-ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯕꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯈꯛꯀꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯁꯅꯨ, ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ, ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯆꯍꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕꯅꯒꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯨ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯕ ナꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯁꯦꯕ ꯀꯣ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ"꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ, ꯋꯥꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯇꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ, ꯇꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤ, ꯐꯥꯒꯤ-ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯦꯂꯩꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ"꯫ "ꯑꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯀꯨꯒ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ"꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯅ, "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯃꯦꯂꯩꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯇ ꯍꯪꯅꯗꯦ, ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯉꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃ ꯏꯆꯦ, ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯒꯅꯤꯗ, ꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ"꯫ "ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯥ ꯍꯪꯗꯦ, ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ"꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ, ꯊꯥꯏꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ? ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ,
ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 5 ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ "ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯏꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯪꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯄꯜꯂꯝꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯏꯗꯨꯝ ꯁꯪꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯃꯧꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯦꯡꯕꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯄꯦꯟꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯧ ꯀꯌꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ "ꯍꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯠꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯥꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤꯅꯤ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯐꯪꯉꯦ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯃꯥ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ" ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯐꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ, ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯌꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯍꯜꯂꯨꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯖꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯐꯪꯂꯕꯗ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯅ "ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ
ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 100 ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫